14 kaq capítulo. Rey Amasiaspa gobiernasqanmanta. Joacazpa churin Joás iskay watamanña Israel nacionpi gobiernachkaptinmi, Judá nacionpa reynin Joaspa churin Amasías gobiernayta qallaykurqa. 25 watanpi kachkaspanmi Amasiasqa gobiernayta qallaykurqa. Payqa 29 watam Jerusalén llaqtapi gobiernarqa. Paypa mamanqa karqa Jerusalén llaqtayuq Joadán sutiyuq warmim. Rey Amasiasqa Tayta Diospa qayllanpim allinkunata rurarqa, ichaqa manañam ñawpaq abuelon David hinañachu. Taytan Joaspa rurasqankunata hinam tukuyta rurarqa. Chaywanpas muqukunapi capillakunaqa hinallam karqa. Chayraykum runakunapas animalkunata hinalla chaypi wañuchispa kañaqku. Kañaqkutaqmi inciensutapas. Gobiernonpi allintaña takyaruspanmi wañurachirqa taytanta wañuchiq serviqninkunata. Wañuchisqan runakunapa churinkunataqa manam wañuchirqachu Moisespa qellqasqan yachachikuy libropi Tayta Diospa kamachisqanpi hina. Tayta Diosmi nirqa: Churi wawankupa huchallikusqanmantaqa amam tayta mamantaqa wañuchinkichikchu, nitaqmi tayta mamanpa huchanmantapas churi wawankutaqa wañuchinkichikchu. Ichaqa huchallikusqankumantaqa sapakamatam wañuchinkichik, nispa. Amasiasmi Edom casta 10,000 soldadokunata wañurachirqa, Kachi Qechwawan sutichasqa sitiopi. Guerrapi venceruspanmi Sala llaqtata dueñochakururqa. Hinaspam Joctielwan suticharurqa kay libro qellqasqa kasqan punchawkama. Chaymantam Amasías comisionta kacharqa Joacazpa churin otaq Jehupa willkan Israel nacionpa reynin Joaspata. Paytam nichimurqa: Hamuy qanwanñataq qawanakuykunaypaq, nispa. Hinaptinmi Israel nacionpa reynin Joasñataq Judá nacionpa reynin Amasiasta nichimurqa: Líbano montepi wiñaq cardo quram Líbano montepi kaq cedro sachata nichimurqa: Warmi churikita qari churiywan casarachiy, nispa. Ichaqa Líbano monte animalmi chayninta pasaspan cardo qurata saruparurqa. Edom nacionniyuq runakunata venceruspaykim hatun tukuqllaña rikurirunki. Chaynaqa chaywan alabakuspaykiyá hawkalla wasikipi kakuy. Imanasqataq peleayta munanki, qampas chaynataq Judá nacionpi kaqkunapas llakillapi rikurinaykichikpaq? Nispa. Amasías mana kasukuyta munaptinmi Israel nacionpa reynin Joasqa tupanakurqa Judá nacionpa reynin Amasiaswan Bet-semes llaqtapi. Chay llaqtaqa kachkan Judá nacionpim. Judá nacionniyuq soldadokunata Israel nacion soldadokuna venceruptinmi sapakama wasinkuman lluptikurqaku. Bet-semes llaqtapimá Israel nacionpa reynin Joás presucharurqa Joaspa churin Judá nacionpa reynin Amasiasta. Hinaspam pusarqa Jerusalén llaqtaman. Amasiasqa karqa Joaspa churinmi otaq Ocosiaspa willkanmi. Rey Joasmi Jerusalén llaqtapa murallanta taqmarurqa 180 metro largoyuqta, Efraín sutiyuq zaguan punkumanta esquinapi zaguan punkukama. Paymi apakurqa Tayta Diospa templonpi kaq llapa quri qullqitawan llapa serviciokunata, hinaspa reypa wasinpi tarisqan llapa quri qullqita. Allin riqsisqa wakin runakunata garantiapaq hina rey Joás pusaspanmi Samaria llaqtaman kutikurqa. Rey Joaspa wakin rurasqankunaqa chaynataq Judá nacionpa reynin Amasiaswan mana manchakuspa imaynam peleasqanqa Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Rey Joás abuelonkuna hina wañuruptinmi Israel nacion reykunapa pampakusqan Samaria llaqtapi pamparqaku. Rantinpim churin Jeroboamña gobiernarqa. Israel nacionpa reynin Joacazpa churin Joás wañukusqanmantam Judá nacionpa reynin Joaspa churin Amasiasqa kawsarqa 15 watataraq. Amasiaspa wakin rurasqankunaqa qellqasqa kachkan Judá nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq librupim. Jerusalén llaqtapi kaqkunam rey Amasiaspa contranpi huqarikururqaku, chaymi Amasiasqa Laquis llaqtaman lluptikurqa. Aswanqa Laquis llaqtakama qatispankum chaypi wañurachimurqaku. Paypa ayanta Jerusalén llaqtaman caballokunapi apamuspankum Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi abuelonkunapa pampakusqan sitiopi pamparqaku. Judá nacionpi kaq llapallan runakunam Azariasta rey kananpaq churarurqaku, taytan Amasiaspa rantinpi. Payqa kachkarqa 16 watayuqllaraqmi. Abuelonkuna hina Amasías wañukuptillanmi churin Azarías Elat llaqtata kutirachikurqa Judá nacionpaq, hinaspa musuqmanta hatarichirqa. Joaspa churin rey Jeroboam Israel nacionpi gobiernasqanmanta. Judá nacionpa reynin Joaspa churin Amasías 15 watamanña gobiernachkaptinmi, Israel nacionpa reynin Joaspa churin Jeroboam Samaria llaqtapi gobiernayta qallaykurqa. Jeroboammi gobiernarqa 41 wata. Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa. Israel nacion huchallichiq Nabatpa churin Jeroboam hinam huchallikurqa. Joaspa churin Jeroboammi Israel nacionpa linderonkunata kutirachikurqa Hamat lawman yaykuna Gazamantan Araba law qochakama. Chaytaqa rurarqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa nisqanman hinam. Tayta Diosmi rimarqa paymanta willakuq Jonaswan. Jonasmi karqa Amitaypa churin, Gat-hefer llaqtapi yachaq. Hatun ñakariypi Israel nacionniyuq runakuna kawsasqankuraykum Tayta Dios paykunata qawarirqa. Manañam pipas yanaparqañachu Israel naciontaqa, chaymi libre kaqpas hinaspa sirviente kaqpas llapallanku ñakarirqaku. Kay pachamanta Israelpa sutin chinkarachiyta Tayta Dios manaraq munaspanmi Joaspa churin Jeroboamwan Israel nacionta salvarurqa. Jeroboampa wakin rurasqankunaqa, mana manchakuspan rurasqankunaqa, guerrapi llapa peleasqankunaqa, chaynataq llaqtata Israel nacionpaq imaynam kutichikusqanqa, Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq librupim qellqasqa kachkan. Israel nacionpi gobiernaq abuelonkuna hinam Jeroboam wañukurqa. Paypa rantinpiñataqmi churin Zacariasña gobiernarqa. 15 kaq capítulo. Rey Azariaspa gobiernasqanmanta. Israel nacionpi rey Jeroboam 27 watamanña gobiernachkaptinmi, Amasiaspa churin Azarías Judá nacionpi gobiernayta qallaykurqa. Azariasqa 16 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 52 wata. Mamanmi karqa Jerusalén llaqtayuq Jecolías sutiyuq warmi. Taytan Amasiaspa tukuy ima rurasqanta hinam Tayta Diospa qayllanpi allin kaqkunata rurarqa. Chaywanpas muhukunapi capillakunaqa hinallam karqa. Chayraykum runakunapas animalkunata hinalla chaypi wañuchispa kañaqku, kañaqkutaqmi inciensutapas. Chayna allinkunata rurachkaptinpas Tayta Diosmi lepra unquywan castigarurqa, hinaptinmi wañunan punchawkama sapaq wasipi chaywan unqurqa. Chayna kaptinmi palacionpipas churin Jotamña quejakunata arreglaq. Rey Azariaspa wakin rurasqankunaqa Judá nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq librupim qellqasqa kachkan. Abuelonkuna hina rey Azarías wañukuptinmi Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi pamparqaku. Paypa rantinpim churin Jotamña gobiernarqa. Israel nacionpi rey Zacariaspa gobiernasqanmanta. Judá nacionpa reynin Azarías 38 watamanña gobiernachkaptinmi, Jeroboampa churin Zacarías Israel nacionpi gobiernayta qallarirqa. 6 killam Samaria llaqtapi gobiernarqa. Abuelonkuna hinam mana allinkunata Tayta Diospa qayllanpi rurarqa. Israel nacion huchallichiq Nabatpa churin Jeroboam hinam huchallikurqa. Zacariaspa contranpim Jabespa churin Salom huqarikururqa. Runakunapa qayllanpi atacaruspanmi wañurachirqa, hinaspam paypa rantinpi gobiernarqa. Zacariaspa wakin rurasqankunaqa Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Tayta Diosmi nirqa rey Jehuman: Churikikunam Israel nacionpi gobiernanqa willkaykipa willkankama, nispa. Hinaptinmi chayna karqa. Israel nacionpi rey Salumpa gobiernasqanmanta. Judá nacionpa reynin Uzías 39 wataña gobiernachkaptinmi, Jabespa churin Salum gobiernayta qallaykurqa. Paymi gobiernarqa huk killalla Samaria llaqtapi. Gadipa churin Manahem sutiyuq runam Tirsa llaqtamanta Samaria llaqtaman rispan, Jabespa churin Salumta wañurachirqa, hinaspam paypa rantinpi gobiernarqa. Salumpa wakin rurasqankunawan Zacariaspa contranpi huqarikuruspa imam rurasqankunaqa Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Chaymantañataqmi chay Manahem sutiyuq runaqa Tirsa llaqtamanta qallaykuspa atacarqa Tifsa llaqtata chaynataq muyuriqninpi llaqtakunatapas. Chay llaqtakunata saqueaspanmi llapallan wiksayuq warmikunapa wiksantapas kuchururqa. Tifsa llaqtapa punkunkunata chaypi yachaqkuna mana kichasqanraykum chaynataqa rurarqa. Israel nacionpi rey Manahempa gobiernasqanmanta. Judá nacionpa reynin Azarías 39 watamanña gobiernachkaptinmi Gadipa churin Manahem Israel nacion gobiernayta qallarirqa, hinaspam Samaria llaqtapi gobiernarqa 10 wata. Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa. Israel nacion huchallichiq Nabatpa churin Jeroboam hinam huchallikurqa kawsanan punchawkama. Asiria nacionpa reynin Pul sutiyuq runam hamurqa Israel nacionta atacananpaq. Paymanmi rey Manahem qurqa 33,000 kilo qullqita, chaynapi Manahempa favorninpi kaspan gobiernonta astawan takyachinanpaq. Chay qullqitam Manahem mañarqa Israel nacionpi kapuqniyuq apukunamanta. Chay apu runakunam sapakama qurqa parte kilo masnin qullqita, chaynapi Asiria nacionpa reyninman qunankupaq. Chayraykum Asiria nacionpa reyninqa Israel nacionpi mana unaspan kutikurqa. Rey Manahempa wakin rurasqankunaqa Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq librupim qillqasqa kachkan. Rey Manahemmi abuelonkuna hina wañukurqa. Paypa rantinpim Pekaía sutiyuq churinña gobiernarqa. Israel nacionpi rey Pekaiapa gobiernasqanmanta. Rey Azaías 50 watamanña Judá nacionpi gobiernachkaptinmi, Manahempa churin Pekaía Israel nacion gobiernayta qallarirqa, hinaspam 2 wata Samaria llaqtapi gobiernarqa. Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa. Israel nacion huchallichiq Nabatpa churin Jeroboam hinam huchallikurqa. Pekaiapa contranpim huqarikururqa Remaliaspa churin Peka. Pekaqa karqa hina Pekaiapa capitanninmi. Chay Pekam Argob sutiyuq runawan hinaspa Arie sutiyuq runawan Galaad lawmanta 50 runakunapiwan yanapachikuspa rey Pekaiata wañurachirqaku. Paytaqa wañurachirqaku Samaria llaqtapi reypa palacionpa ukukaq wasinpim. Chaynapim Peka sutiyuq runaña paypa rantinpi gobiernarqa. Pekaiapa wakin rurasqankunaqa Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq librupim qillqasqa. Israel nacionpi rey Pekapa gobiernasqanmanta. Rey Azarías 52 watamanña Judá nacionpi gobiernachkaptinmi, Remaliaspa churin Peka Israel nacion gobiernayta qallarirqa. Paymi gobiernarqa 20 wata Samaria llaqtapi. Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa. Israel nacion huchallichiq Nabatpa churin Jeroboam hinam huchallikurqa. Israelpa reynin Peka gobiernachkaptinmi Asiria nacionpa reynin Tiglat Pileser hamururqa. Atacaspanmi vencerurqa Ijin llaqtata, Abelmet Maca llaqtata, Janoa llaqtata, Cedes llaqtata, hinaspa Hazor llaqtata. Galaad lawpi, Galilea lawpi, chaynataq Neftali allpapi llapallan yachaqkunatapas venceruspanmi presochasqata Asiria nacionman pusarqa. Elapa churin Uziasñataqmi Remaliaspa churin Pekapa contranpi huqarikuruspan wañurachirqa. Chaynapim Uziasqa Pekapa rantinpi gobiernayta qallarirqa. Payqa qallarirqa Uziaspa churin rey Jotam 20 watamanña gobiernachkaptinmi. Pekapa wakin rurasqankunaqa Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Judá nacionpi rey Jotam gobiernasqanmanta. Israel nacionpi 2 watamanña Remaliaspa churin Peka gobiernachkaptinmi, Uziaspa churin Jotam Judá nacionpi gobiernayta qallaykurqa. 25 watanpim karqa gobiernayta qallaykuspanqa. Payqa Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 16 wata. Paypa mamanqa karqa Sadocpa churin Jerusa sutiyuq warmi. Jotammi Tayta Diospa qayllanpi tukuy imakunatapas allinta rurarqa, taytan Uziaspa tukuy rurasqanman hina. Chaywanpas muhukunapi kapillakunaqa hinallam karqa. Chayraykum runakunapas chaykunapi animalta wañuchispa hinalla kañaqku. Hinallataqmi kañaqku inciensutapas. Hina rey Jotammi hatarichirqa Tayta Diospa templonpa altonpi kaq punkukunatapas. Jotampa wakin rurasqankunaqa Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Tayta Diosmi chay punkukunapi Judá nacionpa contranpi kachayta qallarirqa Aram nacionpa reynin Rezintawan Remaliaspa churin Pekata. Abuelonkuna hina Jotam wañukuptinmi, abuelonkunapa pampakusqan sitiopi utaq Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi pamparurqaku. Paypa rantinpim churin Acazña gobiernarqa. 16 kaq capítulo. Judá nacionpi rey Acazpa gobiernasqanmanta. Remaliaspa churin Peka 17 watamanña gobiernachkaptinmi, Jotampa churin Acaz gobiernayta qallaykurqa Judá nacionpi. Rey Acazqa 20 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Payqa 16 watam Jerusalén llaqtapi gobiernarqa. Ichaqa manam abuelon David hinachu yupaychasqan Tayta Diospa qayllanpi allinta rurarqa. Aswanqa Israel nacion reykunapa kawsasqanta hinam kawsarqa. Rurarqataqmi Israelpa mirayninkunapa qayllanmanta Tayta Diospa qarqusqan runakunapa millakuypaq rurasqankutapas. Payqa churintapas chay runakuna hinam kañarqa. Alto kapillakunapipas hinaspa rapisapa sachakunapa ukunpipas animalkunata wañuchispanmi kañarqa. Kañarqataqmi inciensokunatapas. Aram nacionpa reynin Rezinmi Remaliaspa churin Pekawan utaq Israel nacionpa reyninwan rirqaku Jerusalén llaqtaman, chaynapi rey Acazpa contranpi peleanankupaq, ichaqa manam venceyta atirqakuchu. Chay tiempopim Aram nacionpa reynin Rezin kutichikurqa Elat llaqtata. Judá nacionniyuq runakunatam Elat llaqtamanta qarqururqa, chaymi Edom nacionniyuq runakunaña chayman rispanku chaypi yacharqaku kay libro qellqasqa kasqan punchawkama. Rey Acazmi kacharqa comisionta Asiria nacionpa reynin Tiglat Pileserman kaynata nispan: Ñuqaqa kani churiki hina serviqnikim. Hamuspaykiyá libraykuway Aram nacionpa hinaspa Israel nacionpa reyninmanta. Paykunam atacawachkanku. Tayta Diospa templonmanta qollqeta, qorita hinaspa reypa wasinpi qori qollqeta hurquramuspanmi Asiria nacionpa reyninman regalota apachirqa. Asiria nacionpa reynin chaskiruspanmi rirqa Damasco llaqtapa contranpi peleananpaq. Venceruspanmi runankunata presochasqata pusarqa Kir lawman. Wañuchirqataqmi reyninku Rezintapas. Chaymantam rey Acazqa pasarqa Damasco llaqtaman Asiria nacionpa reynin Tiglat-pileserwan tupananpaq. Damasco llaqtapi altarta rey Acaz qawaykuspanmi, chay altarpa dibujunta chaynataq imaynam rurasqankuta apachirqa sacerdote Uriasman. Damasco llaqtamanta rey Acazpa apachisqan dibujuman hinam sacerdote Urias altarta rurarqa rey Acaz Damasco llaqtapi unamunankama. Damasco llaqtamanta rey kutiruspanmi chay altarta qawaykurqa. Hinaspam chay altarman asuykuspa animalta kañarqa. Diospaqmi wañuchisqan animalkunata kañarqa. Kañarqataqmi kawsaykunamanta ofrendatapas, hinaspam tallirqataq vino ofrendatapas. Dioswan allinlla kasqanmanta wañuchisqan animalpa yawarnintapas challarqam altarpa hawanman. Tayta Diospa qayllanpi kaq broncemanta altartañataqmi templopa ñawpaqninmanta asurirachispan musoq altarpa norte lawninpiña churarqa. Rey Acazmi sacerdote Uriasta kamachirqa. Hatun kaq altarpim kañanki tempranunpi lliw kañana ofrendakunata. Kañankitaqmi tardeykuqpi kañana kawsaykunamanta ofrendatapas. Reypa qusqan lliw kañana ofrendatapas, chaynataq reypa qusqan kawsaykunamanta ofrendatapas. Kañankitaqmi runakunapa lliw kañana ofrendakunatapas, chaynataq paykunapa kawsaykunamanta ofrendankutapas. Chaymanqa tallinkitaqmi paykunapa vino ofrendankutapas. Chaymanqa challankitaqmi lliw kañana animalpa yawarnintapas, chaynataq wakin wañuchisqa animalkunapa yawarnintapas. Broncemanta altarmi ichaqa ñoqapaq kanqa, Tayta Diosta consultanaypaq, nispa. Rey Acazpa kamachisqanta hinamá sacerdote Urias rurarqa. Rey Acazmi hurqurachirqa lavatoriokunapa tiyanan tablakunata. Hurqurachirqataqmi broncemanta rurasqa torokunapa hawanpi tiyaq estanquetapas. Loseta rumipa hawanpiñam estanquetaqa tiyarachirqa. Templopi samana punchawpaq cordero hatarichisqankutapas, chaynataq hawanmanta reypa yaykunan punkutapas hurqurachirqam, chaynapi Asiria nacionpa reyninta agradananpaq. Acazpa wakin rurasqankunaqa, Judá nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Abuelonkuna hina Acaz wañukuptinmi, abuelonkunapa pampakusqan sitiopi otaq Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi pamparurqaku. Paypa rantinpim churin Ezequiasña gobiernarqa. 17 kaq capítulo. Israel nacionpi kaqkunata presochasqankumanta. Judá nacionpa reynin Acaz 12 watanmanña gobiernachkaptinmi, Elapa churin Oseas gobiernayta qallaykurqa Samaria llaqtapi. Paymi Israel nacionta gobiernarqa 9 wata. Paymi Tayta Diospa qayllanpi mana allinkunata rurarqa, ichaqa manam huchallikurqaqa paymanta ñawpaq kaq Israel nacionpa reyninkuna hinachu. Rey Oseaspa contranpim hamurqa Asiria nacionpa reynin Salmanasar. Venceruptinmi Oseasqa paytaña servispan contribucionta pagarqa. Aswanqa rey Oseasmi Asiria nacion reypa contranpi huqarikunanpaq Egiptopa reynin So sutiyuq runaman comisionta kacharqa. Asiria nacionpa reyninman watan-watan paganan contribuciontapas manañam pagarqachu. Chaykunata rey Salmanasar yacharuspanmi rey Oseasta cadenawan carcelpi presocharurqa. Asiria nacionpa reyninqa Israel nacionta tropankunawan venceruspanmi Samaria llaqtapa muyuriqninpi 3 wata churakururqa. 9 watamanña rey Ozías gobiernachkaptinmi, Asiria nacionpa reyninqa Samaria llaqtata venceruspan, Israel nacionniyuq runakunata presochasqata Asiria nacionman pusarqa. Chaypiña yachanankupaqmi churarqa Hala llaqtapi. Churarqataqmi Habor mayupa patanpi kaq Gozán llaqtapipas, chaynataq Media nacionpa llaqtankunapipas. Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa contranpim Israelpa mirayninkuna huchallikururqaku. Taytacha mamachakunataña adoraspankumá Egipto nacionmanta hurqumuqnin Diospa contranpi huchallikururqaku. Paykunataqa hurqumurqa rey Faraonpa munaychakuyninmantam. Paykunaqa qayllankumanta Tayta Diospa wischusqan nacionkunapa costumbrenkunatam rurarqaku. Rurarqakutaqmi Israel nacion reykunapa costumbrenkutapas. Yupaychasqanku Tayta Diospa contranpim Israelpa mirayninkunaqa pakasqallapim mana allinkunata rurarqaku. Llapa llaqtakunapa muhunkunapim capillakunata rurarurqaku. Chaykunataqa rurarurqaku guardiakunapa hawanan torrekunapim chaynataq murallasqa llaqtakunapim. Muhukunapipas hinaspa rapisapa sachakunapa ukunpipas sayarachirqakum rumimanta pilarkunatawan Asera sutiyuq mamachakunata. Paykunapa qayllanmanta Tayta Diospa harqusqan nacionkuna hinam chay capillakunapi inciensota kañarqaku. Tukuy mana allinkunata ruraspankum Tayta Diosta piñachirqaku. Qamkunaqa amam chaykunataqa rurankichikchu, nispa Tayta Dios nichkaptinpas, taytacha mamachakunatam adorarqaku. Chayraykum Tayta Diosqa paymanta willakuq llapallan runankunawan chaynataq revelación qawachisqan runankunawan Israel naciontawan Judá nacionta anyaspa nichirqa. Qamkunaqa mana allin kawsasqaykichikmanta kutirikamuspayá, kasukuychik kamachikuyniykunatawan decretuykunata. Kasukuychikqa abueloykichikkunaman tukuy kamachisqay yachachikuyniykunatayá, chaykunataqa willachirqaykichik ñuqamanta willakuq serviqniykunawanmi, nispa. Paykunapa abuelonkum sunqunkuta rumiyaykachispa yupaychasqanku Tayta Diospi mana confiakurqakuchu. Chaynam paykunapa sunqunkuta rumiyaykachispa mana kasukurqakuchu. Paykunaqa qiparchakurqakum Tayta Diospa decretonkunatapas, chaynataq abuelonkuwan Tayta Diospa contrato rurasqantapas. Qipanchakurqakutaqmi abuelonkuman qusqan chunkantin kamachikuynintapas. Taytacha mamachakunataña adoraspankum muyuriqninkupi nacionkuna hina mana imapapas valeqña rikurirurqaku. Chaynataraqmi rurarqaku, amam rurankichikchu chay nacionkunapa rurasqantaqa nispa Tayta Dios nichkaptinpas. Yupaychasqanku Tayta Diospa llapallan kamachisqankunata saqiruspankum metalmanta fundisqa iskay turu taytachakunataña rurakururqaku. Rurakururqakutaqmi Asera sutiyuq mamachatapas. Cielopi llapa lucerokunata adoraspankum Baal sutiyuq taytachataña adorarqaku. Churinkunatam qaritapas warmitapas taytachakunaman kañarqaku. Musyaqkunawan brujokunawanmi qukururqaku. Tayta Diospa qayllanpi tukuy mana allin ruraykunaman qukuruspankum payta piñachirqaku. Chayraykum Tayta Diosqa Israel nacionpa contranpi anchallataña piñakuruspan qayllanmanta chinkarachirqa, chaymi Judá ayllullaña puchururqa. Ichaqa Judá nacionpas manam kasukurqachu yupaychasqanku Tayta Diospa kamachikuyninkunataqa. Paykunaqa Israel nacionpa rurasqan costumbrekunaman hinaraqmi kawsarqaku. Chayraykum Tayta Diosqa qipanchakururqa Israelpa llapallan mirayninkunata. Ñakarichispanmi salteaqkunamanña quykurqa qayllanmanta chinkarachinankama. Israel nacionta Davidpa castanmanta Tayta Dios rakiruptinmi Israel casta runakunaqa Nabatpa churin Jeroboamtaña reyninkupaq churarurqaku. Jeroboammi Israel nacionta Tayta Diosmanta rakiruspan hatunta huchallichirqa. Israel nacionniyuq runakunaqa hinallam rurarqaku Jeroboampa huchallikusqankunata. Chaynatam Tayta Dios rurarqa paymanta willakuq llapallan serviqninkunawan willachisqanpi hina. Israel nacionniyuq runakunam allpankumanta preso pusasqa karqaku Asiria nacionman. Chaypim kachkanku kay libro qellqasqa kasqan tiempokamapas. Samaria llaqtaman runakunata astachisqanmanta. Asiria nacionpa reyninmi runakunata pusachimurqa Babilonia lawmanta, Juta llaqtamanta, Ava lawmanta, Hamat llaqtamanta, hinaspa Safarvaim llaqtamanta. Israel casta runakunapa rantinpim paykunataña Samaria law llaqtakunapi churaykurqa. Chay llaqtakunapiñam dueñochakuykuspa yachakurqaku. Asiria nacionniyuq reypa chayllaraq chayachimusqan runakunam qallariyninpiqa Tayta Diosta mana respetarqakuchu. Paykunapa contranpi leonkunata Tayta Dios kachaykuptinmi wañuchiyta qallaykurqa. Chayraykum Asiria nacionpa reyninta nirqaku: Samaria lawpi llaqtakunaman yachanankupaq pusachisqayki runakunaqa manam yachankuchu chay nacion Diospa reglamentunkunata. Chay Diosmi kachaykamun leonkunata paykunata wañuchinanpaq. Manamá hukllapas kanchu chay reglamentukuna yachaqqa, nispa. Hinaptinmi Asiria nacionpa reynin kamachirqa: Samaria llaqtamanta pusamusqaykichik huk kaqnin sacerdotitayá kutichiychik, chaynapi chaypiña yachaspan chay Israel nacion Diospa reglamentunkunata yachachinanpaq, nispa. Samaria llaqtamanta preso pusasqanku huknin sacerdote kutiramuspanmi Betel llaqtapi yacharqa, hinaspam yachachirqa imaynam Tayta Dios respetayta. Chaywanpas sapa nacionmanta kaqkunam sapakama diosninkuta rurakuspanku maymi yachasqankupi churarqaku. Chaykunataqa churarqaku Samaria muqukunapi runakunapa rurasqan capillakunapim. Babilonia lawmanta kaqkunam rurarqaku Sucot Binot sutiyuq taytachankuta. Cuta llaqtamanta kaqkunam rurarqaku Nergal sutiyuq taytachankuta. Hamat llaqtamanta kaqkunañataqmi rurarqaku Asima sutiyuq taytachankuta. Ava lawmanta kaqkunam rurarqaku Nibhaz sutiyuq taytachankutawan Tartak sutiyuq taytachankuta. Sefarvaim llaqtamanta kaqkunañataqmi Adramelec sutiyuq taytachankutawan Anamelec sutiyuq taytachankuta adoranankupaq churinkuta kañaqku. Tayta Diosta respetachkaspapas paykuna ukumanta sacerdotekunata akllaruspankum muqukunapi adorananku capillakunapi servikunankupaq churarurqaku. Tayta Diosta respetachkaspankupas Diosninkutaqa hinallam serviqku. Chaytaqa ruraqku punta yachasqanku nacionpi costumbrenkuman hinam. Kay libro qellqasqa kasqan tiempokamapas ñawpaq costumbrenkunataraqmi rurachkanku. Hinapi yachaq runakunaqa manam Tayta Diostaqa respetankuchu. Manataqmi rurachkankupas paypa reglamentunkunaman hinachu, hinaspa decretunkunaman hinachu. Jacobpa mirayninkunaman qusqan yachachikuykunatapas hinaspa kamachikuykunatapas manam kasukunkuchu. Jacobtam Tayta Dios suticharqa Israelwan. Jacobpa mirayninkunawan Tayta Dios contratota ruraspanmi kamachirqa: Taytacha mamachakunataqa amam respetankichikchu. Ñawpaqninpipas amam qunqurakunkichikchu. Amam adorankichikchu. Chaykunapaqqa amataqmi animalkunatapas kañapunkichikchu. Qamkunaqa ñuqa Tayta Diosllatam respetawankichik. Qamkunataqa atiyniypiwan hatun castigokunawanmi Egipto nacionmanta hurqumurqaykichik. Ñuqallata adorawaspamá ñuqallapaqtaq animalkunatapas kañapuwankichik. Tukuy tiempuyá kasukuychik qellqasqa qusqay decretokunata, reglamentokunata, yachachikuykunata chaynataq kamachikuykunatapas. Taytacha-mamachakunataqa amamá adorankichikchu. Qamkunawan contrato rurasqaytaqa amam qonqarunkichikchu, nitaqmi taytacha-mamachakunatapas adorankichikchu. Yupaychasqaykichik ñoqa Tayta Diosllata respetawaptikichikqa, enemigoykichikmantapas librasqaykichikmi, nispa. Chaywanpas paykunaqa manam kasukurqakuchu. Ñawpaq costumbrenkuman hinallam rurarqaku. Asiria nacion reypa pusachimusqan runakunaqa Tayta Diosta adorachkaspapas serviqkum kikinkupa taytacha-mamachankutapas. Churinkupas, willkankupas abuelonkupa rurasqanta hinallam rurarqaku kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. 18 kaq capítulo. Judá nacionpi rey Ezequiaspa gobiernasqanmanta. Elapa churin Oseas kimsa watamanña Israel nacionpi gobiernachkaptinmi, Judá nacionpa reynin Acazpa churin Ezequías Judá nacionpi gobiernayta qallaykurqa. Rey Ezequiasqa 25 watanpim Judá nacionpi gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 29 wata. Paypa mamanqa karqa Zacariaspa churin Abi sutiyuq warmim. Tayta Diospa qayllanpim allinta rurarqa, ñawpa abuelon Davidpa tukuy rurasqankunata hinaraq. Muhukunapi capillakunata tuñichispanmi adorananku rumi pilarkunatapas pakirurqa. Asera sutiyuq mamachakunatapas kuchururqam. Moisespa rurachisqan broncemanta culebratam ñutuparurqa. Chay punchawkamam Nehustan sutiyuq chay culebraman Israelpa mirayninkuna inciensota kañaqku. Israelpa yupaychasqan Tayta Diospim Ezequías confiakurqa. Judá nacionpi reykunamantaqa manam pipas Ezequías hinaqa karqachu paypa ñawpaqnintapas nitaq qipantapas. Tayta Diosman confiakuykuspanmi paymanta mana rakikurqachu. Payqa Moisesman Tayta Diospa qusqan kamachikuykunatam kasukurqa. Payta Tayta Dios yanapasqanraykum tukuy rurasqan allin lluqsiq. Asiria nacion reypa contranpi huqarikuspanmi manaña payta servirqachu. Filistea runakunatapas enteron allpankupim vencerurqa Gaza llaqtakama. Vencerurqaqa guardiakunapa qawanan torrekunamantam murallasqa llaqtakunakama. Samaria llaqtata vencisqankumanta. Rey Ezequías 4 watamanña gobiernachkaptinmi, chaynataq Elapa churin Oseas 7 watamanña Israel nacionpi gobiernachkaptinmi, Asiria nacionpa reynin Salmanasar Samaria llaqtapa contranpi hamuruspan llaqtapa muyuriqninpi tropankunawan churakururqa. 3 watamantañam vencerurqa. Rey Ezequías 6 watamanña gobiernachkaptinmi, chaynataq rey Oseaspas 9 watamanña Israel nacionpi gobiernachkaptinmi, Asiria nacionpa reynin Samaria llaqtata dueñochakururqa. Asiria nacionpa reynin Salmanasarmi Israel runakunata presochasqata Asiria nacionman pusarqa. Chaypiña yachanankupaqmi churarqa Hala llaqtapi. Churarqataqmi Jabor mayupa patanpi kaq Gozan llaqtapi chaynataq Media nacionpa llaqtankunapipas. Chaykunaqa pasakurqa yupaychasqanku Tayta Diospa nisqanta mana kasukusqankuraykum, chaynataq contrato rurasqantapas mana cumplisqankuraykum. Tayta Diospa serviqnin Moisespa tukuy kamachisqankunatam mana kasukurqakuchu, hinaspam mana cumplirqakuchu. Judá nacionpa contranpi rey Senaquerib hamusqanmanta. Rey Ezequías 14 watamanña gobiernachkaptinmi, Asiria nacionpa reynin Senaquerib Judá nacionpi llapa murallasqa llaqtakunapa contranpi hamururqa, hinaspam vencerurqa. Judá nacionpa reynin Ezequiasmi Asiria nacionpa reyninta Laquis llaqtapi kachkaptin nichimurqa: Arí, ñuqaqariki pantaruykim, ichaqa nacionniymantayá asurikuyña, tukuy mañawasqaykitam qusqayki, nispa. Chaymi Asiria nacionpa reynin obligarqa Judá nacionpa reynin Ezequiasta 9900 kilo qullqitawan 990 kilo qorita. Rey Ezequiasmá quykurqa Tayta Diospa templonpi chaynataq palacionpi waqaychasqanku qullqita. Rey Ezequiasmi chaypunilla hurqurachirqa Tayta Diospa templonpa punkunkunapi qarachasqan qoritawan pilarkunapi qarachasqan qorita. Chaykunatam Asiria nacionpa reyninman quykurqa. Chaymantam Asiria nacionpa reyninqa Laquis llaqtamanta Jerusalén llaqtaman kacharqa llapallan tropankunapa kamachiqninta. Kacharqataqmi huk hatun kamachikuqtapas chaynataq peleanankupaq kamachikuq runatapas. Achkallaña tropayuqtam kacharqa rey Ezequiasman tupanankupaq. Jerusalén llaqtaman chayaruspankum sayarurqaku hanay law estanqueman hamuq yarqapa hichpanpi. Chay estanqueqa kachkan Taqsaq runapa chakran sutiyuq sitioman riq ñanpa hichpanpim. Rey Ezequiasta qayaptinkum llaqtamanta lluqsimurqa Hilciaspa churin reypa mayordomon Eliaquim. Lluqsimurqataqmi secretario Sebnapas, chaynataq Asafpa churin Joa sutiyuq runapas. Payqa karqa reypa rurasqankunamanta qellqaqmi. Paykunatam rey Ezequiasman nimunankupaq Asiria nacionpa tropankuna kamachiq nirqa. Asiria nacionpa ancha riqsisqa reyninmi nin: Imaman hapipakuspaykitaq qamqa confiakuchkanki? Qanmi nichkanki: Ñuqapaqa kachkanmi consejaqniykunapas chaynataq guerrapaq valeroso soldadoykunapas nispa. Ichaqa yanqam chayqa. Piman confiakuspaykitaq contraypiqa huqarikurunki? Pakisqa soqos tawna hina Egipto nacionpichum confiakuchkanki? Chay soqos tawnaqa tawnapakuykuqninpa makintakas pakiparuspanmi uchkurun. Chay pakipasqa soqos hinallam Egipto nacionpa reynin Faraonqa paypi confiakuqninkunapaqqa. Ichapas niwankichikman: Ñuqaykuqa yupaychasqayku Tayta Diospam confiakuniku, nispa. Manachum muhukunapi chay Diospa capillankunatawan altarninkunataqa lliwta Ezequías chinkarachirqa? Payqa Judá nacionpi kaqkunatawan Jerusalén llaqtapi kaqkunatam nichkan. Kay Jerusalén llaqtapi kaq altarpa ñawpaqllanpiñam adorankichik, nispa. Kunanyá Asiria nacion reyniywan apuestay, hinaptinqa ñuqapas qusqaykim 2000 caballokunata. Qusqaykiqa partikimanta sillakuqkunata quptikim. Egipto nacionpa carretankunapiña hinaspa sillada tropankunapiña confiakuspapas, imaynataq atiwaq reyninpa serviqnin capitanninkunamanta iqunin kaqllawanpas peleayta? Kay llaqtata tuñichiq hamunaypaqqa manachum Tayta Dios kachamuwarqa, chay nacionman rispayki tuñichimuy nispa? Hinaptinmi Hilciaspa churin Eliaquimñataq Sebnapiwan hinaspa Joapiwan chay kamachiqta nirqaku: Ruegakuykikum, muralla hawanpi runakuna uyarichkaptinqa amayá rimapayawaykuchu Judá nacionniyuq runakunapa rimayninpiqa. Aram nacionniyuq runakunapa rimayninpiyá rimapayaykuwayku. Kay serviqnikikunaqa entiendesaqkum, nispa. Chay kamachikuqmi paykunata nirqa: Reyniyqa manam kachamuwarqa reynillaykichikman nitaq qamkunallaman willanaypaqchu. Kachamuwarqaqa muralla hawanpi kaq runakunapaqwanmi. Paykunapas uyarinankupunim. Paykunaqa qamkunawan kuskam hatun ispayninkuta mikunqaku. Chaynataqmi yaku ispayninkutapas tomanqaku, nispa. Chaynata niruspanmi chay kamachikuq runaqa sayaykuspan Judá nacion runakunapa rimayninpi qaparispan nirqa: Asiria nacion ancha riqsisqa reypa kayna nisqantayá uyariychik. Rey Ezequiaswanqa amayá engañachikuychikchu. Manam ñuqamantaqa librasunkichikmanchu. Tayta Diospi confiakunaykichikpaqmi Ezequiasqa nisunkichikman. Chiqaptapunipas Tayta Diosqa librawasunchikmi. Manam kay llaqtaqa Asiria nacionpa reyninmanqa qusqachu kanqa, nispa. Ezequiaspa chayna nisqantaqa amayá kasuychikchu. Asiria nacionpa reyninmi kaynata nin: Ñuqawan contratuta ruraspayá ñuqamanya humillakuychik. Chaynata ruraspaqa sapakamam uvas huertaykichikpi kaqkunatawan higos huertaykichikpi kaqkunata mikunkichik. Sapakamataqmi pozoykichikpi yakutapas tomankichik. Kikiypuni hamuspaymi pusasqaykichik kay yachasqaykichik allpaman hina kawsaypapas vinopapas kasqan allpaman, mikuypapas uvas huertapapas kasqan allpaman, aceituna sachapa chaynataq mielpapas kasqan allpaman. Chaypi kawsaspaykichikqa manam wañunkichikchu. Ezequiastaqa amayá kasuychikchu. Payqa llullakususpaykichikmi nisunkichikman, Tayta Diosmi librawasunchik, nispa. Wakin nacionkunapa diosninkunapas mayqallanpas yaqachum nacionnin librayta atirqa Asiria nacionpa reyninmanta? Maypimá kachkan Hamat llaqtapa diosninpas, Arfad llaqtapa diosninpas, Sefarvaín llaqtampa diosninpas, Hena llaqtapa diosninpas, chaynataq Iva llaqtapa diosninpas? Chay dioskunaqa Samaria llaqta librayta atirqakuchu ñuqamanta? Chay nacionkunapa llapallan diosninkunamantaqa mayqannintataq ñuqamanta nacionnin librayta atirqa? Chaynaqa, amayá piensaychikchu Tayta Diospas Jerusalén llaqtata ñuqamanta librananta, nispa. Uyariqnin runakunañataqmi upallalla kaspanku mana imatapas nirqakuchu. Reymi kamachirqa paykunata: Amam imatapas rimarinkichikchu, nispa. Hinaptinmi Hilciaspa churin mayordomo Eliaquimñataq Sibna sutiyuq secretariopiwan hinaspa Asafpa churin Joapiwan pachankuta llikiparqaku, hinaspam rey Ezequiasman kutirispanku chay kamachikuqpa rimasqankunata willarqaku. Chay Joa sutiyuq runaqa karqa reypa rurasqankunamanta qellqaqmi.